Omo, make una see me see problem o. See this video wey I dey do na an apology video to Bobrisky. Bobrisky, my brother, sorry, Bobrisky, my sister, I dey very sorry, you understand? For all the times wey be say I don come out come talk about you, you understand? Mommy of Lagos, please forgive me for all the time wey be say I don come out come dey say you do Lopa Socials, you carry your money go do BBL, say thunder go fire your nyash and all those kind of things, you understand? Bobrisky, I dey very, very sorry, you understand? The reason why I dey apologize to you na because I wan tap into your grace. Bobrisky, you carry grace. You carry oil for head, you understand? For Nigeria, I no see who carry grace pass you. Bobrisky, please forgive me, and I wan know the God wey you dey serve. I wan follow you dey serve that the same God, because e be like say all of us, we no dey serve the same God, you understand? Bobrisky, you carry your mouth defame person character, you understand? Your voice note leak wey you talk say you no go prison, say dem put you for Eko Hotel, put people wey be say dem dey massage your Lopa Socials and everything. Bobrisky, you talk say you pay Falana family 10 million abi 15 million, you understand? Make dem comot your name for whatever, whatever, you understand? All these things you talk am, you no fit deny say no be your voice note be that. Nobody fit hold you, nobody fit touch you, nobody fit do you anything. You dey for your house dey drink garri, dem dey massage your BBL, dey massage your Lopa Socials, you understand? Dey take care of your body, you understand? Nobody fit touch you. Instead, dem dey press the person neck wey release the tape. Dem don even, in fact, dem never even hold, court case never even hold. Dem don give the person order say come o, say make the person delete all the video wey him do, you understand? Say, I hear say dem even charge the person extra 500 million. Bobrisky, which God you dey serve? Because I no sure say na the same God we dey serve. Bobrisky, please, I want to fall under your anointing. I want to fall under your grace. Abeg, connect me. Omo, seriously, I hear say court don order Very Dark Man say make him no talk about Falana family again, and make him delete all the video wey don take defame their character. Say make him delete all the video, and I dey hear say allegedly, say dem say make him pay 500 million naira for defamation of character, you understand? See, as I see that news, and I know say power pass powder, you understand? Dem never even do court sitting o. Dem never do court sitting o. Court don give an order, you understand? See, Bobrisky, your grace. Ah, una no dey see am. Nobody, nobody, nobody don see. Dem never mention Bobrisky name for this thing. Dem never say come o, come answer this tape. Na you play am. Dem never call am down say come o, come prove this thing o. Nobody fit near am, you understand? Right now, Bobrisky dey house, dem dey do makeup for am. 17 makeup artists dey make up him face, you understand? Dem dey treat him. Una know say the baby him BBL, the Lopa Socials him do, him do am for the left. Na from the left hand dem collect flesh, you understand? Take put for the nyash, you understand? Dem dey massage that place, dey treat am now. Nothing no happen to that woman. Nothing no happen to that man. Nothing no happen to that woman man, you understand? Everybody dey fear to talk to them. Everybody. Na so dem dey pet am, pet am. I no know whether as a Mommy of Lagos, na him dey take care of all of them, their life, you understand? And dem no fit do am anything. Instead, the person wey expose the thing, see as dem dey press Very Dark Man neck, dem dey press am. Very Dark Man, you go soon choke. Omo, seriously, shebi I tell una say I wan dey behave like Bobrisky, I wan dey dress like Bobrisky, I wan dey behave like Mommy of Lagos, you understand? Some people, as I talk that thing, na so some people begin beg me. Timi, no do, no do. Even my wife dey beg me. Now nobody fit beg me again. Make una no beg me. I don buy my equipment. From tomorrow, from tomorrow, una go see Bobrisky of UK, Bobrisky of international UK, you understand? Timi Lala, Timi the sexy mugu, Port Harcourt boy chilling, una go see my dressing. I go dress like Bobrisky, go work, you understand? That grace, make I know whether that grace, if una like, make una know. If you be man for Nigeria, you dey suffer, you better join me now. Join me, go and buy your material, go and buy your wig, buy everything, highest thing. You no need to do anything, just come for internet, dey do, oh, talk to my fingers, come on, Mommy of Lagos, duh. If I say Oshe, say baddest, Oshe baddest, Oshe baddest, finish. Na the only work wey Bobrisky get, Bobrisky no get work. Na the only thing him dey do wey take get connection. Power no be powder. Very Dark Man, dem don show you say power pass power, you understand? Omo, seriously, Bobrisky, I dedicate this song to you so that you go consider me. Put me under your umbrella as your daughter, you understand? As the first daughter of Lagos, abi London, you understand? Consider me, Bobrisky, as I dedicate this song to you. I go put passion sing am so that you go know say truly I dey very sorry for all the things wey I don talk about you. Ta ló dàbú re, ta ló dàbú dàbú, ta ló dàbú re o, o, o. Èmi olóṣì alágbára láyé. Ta ló dàbú re, Olúwa, ta ló dàbú re, ta ló dàbú dàbú, ta ló dàbú re o. Èmi olóṣì alágbára láyé. Ta ló dàbú re, Olúwa. Very Dark Man, I go advise you start to dress like woman. Begin behave like Bobrisky so that grace go jam grace for center. You understand? Make thunder no fire una too.